Nos por a scucha Minister di Enseñansa Gerlin Croes cu e no ta di acuerdo cu e consehonan cu a wordo laga atras pa ex Minister Endy Croes y a indica cu e lo mester bay institui un werkgroep nobo pa cuminsa e trabounan di nobo pa presenta un structura di salario nobo pa e maestronan. Mi no por bisa cu nos ta lamenta, pero mi tin cu bisa cu nos ta condena E aktitut aki di Minister di Enseñansa Gerdin Croes. E trabounan pa un mihó struktura di salario a kuminsá na aña 2023. Eks Minister di Enseñansa Endy Croes a instituí un werkgroep ku tabata konsistí di DRH, Directie Financiën, DPS, COA. El a konsultá ku Fuleveld, el a laga atras henter un doshé. El a perkurá pa no solamente laga atras un doshé, sino el a laga atras Tres opshon ku e úniko kos ku Minister Gerlin Croes mester a hasi ta skohe un di e tres opshonnan, opshon A, B òf C. I es mas, no solamente nos a laga e dokumentonan atras ku e opshonnan, pero nos a perkurá pa laga presupuesto atras pa pa paga e maestronan un mihó struktura di salario. Ora mi skucha Minister Gerlin Croes ta bisa ku nos un laga plaka atras. Nos a spera diferente. Nos a spera un politica nobo, nos a spera un politica distinto, nos a spera un politica moderno, nos no a spera un politica di manipulacion y engaño. Con bo ke gaña pueblo cu nos no a laga placa atras si cada rato Minister Wever bin ki den, cada rato mi scucha Minister Geoffrey Wever papia, e ta gaba cuanto placa Pais Aruba tin. Nos tin un surplus di 500 miyon. Pero, mi tin cu bisa, prioridad naturalmente no ta e docentenan, no ta e maestronan manera el a priminti durante campaña. Pasobra el a hiba un campaña, el a bisa di momento cu Partido Futuro drenta gobierno, e maestro y docentenan lo haya un miho structura di salario.